Ассаляму алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүрімге жазыламыз, лайк басамыз, е. Так, үшін бастайық, мен Алматыда үй жалдап тұрватырым, подселениемен. Так, ну, Тимирязов жақ, я, Тимирязов, міне. Ну, надо идти в прихожные, кішкентай үй, Хрущевская локация с мощной, а так енке қарама қарсы. Не, отхожу, да, міне. Фон жасамайды. Так, сол жағында уже бізде кухня кірет. Көрмейсіз условия, сэрск баяғы. Мынау сатылымға шығарып қойыпты. Хозяйка дейм, хозяйкінің өзі жалдап тұрады екен просто. Кішкене оңай болу үшін. Е. Оңай болу үшін дедік. Так, осы үшін яқты. Көкектер толып тұрды, таңғарды біліп тамағы. Тамақ нету керек екен. Так, бұна, е, бұна не? Еще үй жалдап тұрам. Қаншаға? 40 маңға жалдап тұрам. Бірақ чөті мен үш кетем хозяйка. Намайды ма? Хозяйка. Ана болмайды, но болмайды дейді. Е, бүгін тек үйде ешкім болмағасын. Өзім планда бедін. Видео түсіремді. Мен жерде. Е, туысқандары жатады. Өзі жатады. Кругу бумайды әрине, айвет бенгіздер, әнжан балкон. О, сағат. Мерей. Емді, сағат насылге айттыр, мұна еге келсен бір. Неге келген сияқтысын? Бір. Ох, бар, қазір өші сұқпат деген бар, ма? Арыңыздыр, сұқпат. Жоғарында бөрдір. Так, мұна жерде мен жатам. Мұна жерде мен жатам, мұна жерде. Максим деген жатат, местный бала. Үйінде ремонт болу отыр. Бөйтімі, уақытша. Үйінде ремонт болу отыр. Упаковщик болу жатат, бүйірді экспедитор кірді, өте жақсы шығыт. Рет көнді, өте жақсы дос болып кетті қыса уақыт. Даже мен үшін кетті. Мен үшін қалыпты мұнау, сасан астайыз, ерте мен кетейін деп атым, сен мен бірге кетем дейді, жақсы жігіт, жақсы араласып бітті. Қатты күн өтсен бастайын, тамақтарым бөліп берем, жұмысқа да орналастырдым, кәдімгі де өзім әлі жұмысыз, өзім бірақ ұпақ өші көп көрем, бұйыр сау экспедитор өліп көреттік. Мұна жерде Русик жатады, Русик, жасы елуден кетті, Русик, Руслан дейм, мен потом жасында өзім құрдасым сияқты сөйлесе беремін, жақсы араласу үшін, күшті араласу үшін. Бірақ, конечно, уважай дейтен бана, шай дайында бана, мұна дейін. Мен сияқты, мұна жерде. Ема, ол видео мұналар өшір-өшір дейді, өші камераны жақтырмайды шоу есік. Так, мұна жерде ғалымжан жатады. Ғалымжан, археолог. Комендиров көде көтір Астанады, өте жақсы шығады, археолог. Мен бір қатты болдым ғалымжанға. Ғалымжан, бірге тұрғым көйті, бүйірсіз кететін план бар. Бүрейде, бірақ білмейміз, бұлан бұлай жай айтық болу, ешкін көшеміз, бірақ точын кететін болдық. Так, осы, басқандым жау. Осы, мұнау қойты, ремонт болған, өйік бәді, мұнау ремонт болса, білмейм. Өшін көріңіздер ол, хозяйканы үйі өлес ол. Абыз, хозяйка дейміз ғой енді. Хозяйка ұрсат, бір күн шай ішпе дейді, айқалам, телефонын сөйлеспе дейді. Бүйтпе, сетпе дейтіндер көп, бәйтім сол үшін бұл. Тұныштыру үшін, ұсай, тұныштыру үшін, ұсай, кеткім келі өтір. Құлақ тұныш болсын деп, бұл бүгін енді үйде ешкім жоқ. Папалы рет күйде ешкім болмайды, қазай күнде. Так, туалет көрсеймеген. Өзір әсірізге. Осында үйі попадайыз, өте білмейм, семейде де осында үйі. Бірақ енді условиясы бар үйі, пожалуйста, төлі де, өзімің анаса төл, деген сияқты ба. Плюстер бар ма мұна үйде? Білмейм, плюстер үсі ба, танысып, күшті өп көтті мұстармен.
Осы тек бір ғана плюс, мыналарым жақсы болып кетті, бауырласып қалып бір-бірімізге. Сол болмаса, так ондай қатты плюс көріп тұрған жоқпын. Так, все болды, біліп жүреміз, жазылыңыз, лайк басыңыз, ұмытпаңыздар. Я көріңіздер, қарапайымыз, ешқана байда емес, біз YouTube-тан ақша да тауып отқан жоқпыз, бұйырса жұмысқа кіреміз деген сияқты.